another? Why sacrifice another? Nte niŋ ite, nte niŋ ite, tambita muŋ na moo maŋ a loŋ? Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Nte niŋ ite, nte niŋ ite, tambita muŋ na moo maŋ a loŋ? Man ak moom du tey, ba leen di yàq suñ diggante. Maa ko gis ma tànn ko, mu yëg ma, ñu nobante. Def ma lu la neex, yaa ma moom, du naxaate. Kee fa nekk naa fi kóol di nekk di fen di jaxase. Kee ku woy bu ko fu waay bu jaamul ñu lijjante. Ana lu ko fi jar ba ñu ni neen di yeeyante. Ñaan la botam fekk man ke fenti yebul faale. Ci sol la ke batandi ñiŋ kanu ye maŋ kuu le noo jee. Dama si dem be jee, kaatu niyo ŋa wo le laa jee. A maŋ ke moo la haaji ti ko niŋ n ye a noo ŋa faa jee. Naafikoo le mu i ti, maraatuloo ŋa wo le dii la. Haasidoo le mu i ti, ñaatanoo m niŋ i lafita ñoo la. Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Nte niŋ ite, nte niŋ ite, tambita muŋ na moo maŋ a loŋ? Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Nte niŋ ite, nte niŋ ite, tambita muŋ na moo maŋ a loŋ? Kenn ku dul yow yaay suma neene tuuti. Wax ma loo bëgg, dinaa ko dem wëri wuti. Ñii fu ñuy séntu baby girl duñ ko gis. Duñ ko gis, ma ne duñ ko gis. They smile in the light, but hate in the dark. They smiling, waving at me while they stabbing my back. They don't even care that we've been through a lot. Since from the start, bëgg a tear us apart. We will never be separated like J-Lo and Didi, Bobby and Whitney, oh, Booba and Vivi. Yàlla moo ko def, du man, xol bi yow la choose. Sa morom ak a jafe, ladies wanna be you. Mais maay sa zozo, yaay suma sumbulu. Teguma kenn sa kaw, nji songoo la duy bulu. Yaa ma moom, maa la moom, ne loo bëggu tegew ma si. Man ak yow yàgg nañ, ñu daj lu ne ba àgg fii. Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Nte niŋ ite, nte niŋ ite, tambita muŋ na moo maŋ a loŋ? Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Nte niŋ ite, nte niŋ ite. Yo, man. Yeah, bro. The big man himself, you know, typical Badi Punka. Yo, you are the big man. That's tough, man. The ultimate is the most big man in the Badi. We have everything, boy. Oh, man. Where these pants? My pants all bal contract la. After launching, yes, melu ye a loŋ ko i ye a kata, i hakiloo be jaŋ, i maŋ futa nuŋ, i bulufeŋo futata jaŋ, i maŋ futa nuŋ, n si a fo Ala baraka. Melu fanaŋ ye a loŋ i ye siŋolu le taa, i loota banku kesoo, banku kesoo, Alamaa Ala ye a ke baraaji daa faariŋo ti, i naata i ɲoŋ Gambia diŋolu le siyaare. Melu fanaŋ ye tiisaatoo se, i naata energy le be, dunta naŋ jee, any effort ke jee, Alamaa Ala ye ali joo. Gambia, ɲiŋ ne Gambia ɲoo kanoo ti, no, ali ŋa start ka ɲoo push, ka ɲoo like, ka bula ɲoo no, wo le fisa haasidiyaa niŋ ɲoo corruption o. Moolu bondi jee. Ali taa Manding Style be duwaa la ali ye suutoo tiliŋ no, ali ye kuu kendoo meŋ ke no, i lafita ɲina na ali la no. I ko niŋ i ye a je bii keta feŋ ti, fansolu le ke feŋ ti, moolu le ke feŋ ti. Moo buka futa noo dulaa to, moo maŋ ke futandi jee. So Manding Style te faŋ wara noo la atolu kooma. I te ŋaaɲaa noo la atolu kooma. So i be ŋaaɲaa ke, niŋ i ye a je i be wara la, i be big man style olu ke la. Atolu fansolu le de, niŋ atolu nte Manding Style, they don't know us. People, they don't know us. But atolu le, ntolu push. Then just continue posing, posing, you know. Alamaa Ala ye a joo, cameraman o ɲiŋ fanaŋ la dookuwo ka seneyaa, you know, kuwolu be koleyaariŋ, Alamaa Ala ye a fanaŋ joo, you know. Yo, Ultimate. Yeah, fansolu, yeah, m be fansolu kontoŋ na baake, m be Uncle Alman kontoŋ na baake, m be Uncle Keba kontoŋ na baake, Uncle Alassane wolu, you know, i be effort miŋ try, you know, i ye n na ticketolu saŋ, you know, ka support, ka Manding Style support, you know, m be i thank la so much. Aniŋ fansolu fanaŋ miŋ be n na ticketolu saŋ, m be ali bee thank la so much, you know, ali ye miŋ ke, you know, Ala dammaa si ali joo noo, you know. Ɲiŋ ne mu banku diŋyaa ti, you know, n dammaa ka m buloo duŋ ɲoo koto, you know, n ka ɲoo support, you know. So we really appreciate it, you know. So, Peter ko la baake le, bari m be ali tentu la, m be ali jayi la baake, Ala baraka, man. Thank you so much. Yeah, man. Yeah, m be fansolu bee kontoŋ na, you know. M be ali tentu la, m be ali jayi la, you know. Fansolu minnu naata, i bee, you know, aniŋ minnu maŋ naa, you know, m bee be i kontiŋ kaŋ. M be Ultimate fanaŋ kontoŋ na, you know, ate le microphone muta wo de. A be a try, a la level best try, you know. Alamaa Ala fanaŋ ye a joo, Ala fanaŋ ye ate fanaŋ joo, you know. Yeah. So alitelu le ɲanta ntelu push la puru n se jiijaa noo, you know. Ali a try de, ali ye n push puru n se jiijaa noo, you know. Bilaay, Ultimate be kamfaa la, i ko i maŋ a nataal, man. Boy, kana kamfaa, camera bi jaŋ ne. Camera bi jaŋ ne, maŋ ne nataal, boy. No, no, no. Seedoo kaŋ, seedoo kaŋ. Aniŋ n na drinks olu. Aniŋ n na badness bee, boy, Aba boy. Tooɲaa le, nte faŋo lafita ka i push le faŋo, ka i aju. Jojo dammaa la picoo kooma, i be funtiriŋ wo le to, micro be i bulu, i be nice. Boy, waayi, m be i bee kontoŋ na, you know. Salaamu aleykum. M be fansolu bee kontoŋ na, you know, moo wo moo too niŋ a kontoŋo. Tooɲaa, tooɲaa, programoo ɲiŋ on the 12, moolu maŋ malu. Tooɲaa le, moolu ye a understand, doolu jamfata le, doolu be Basse, doolu be Farafeɲe, doolu be Jaara, doolu be Kiyaŋ, i maŋ a make noo, doolu fanaŋ bi jaŋ, i maŋ a make noo, kuwolu keɲaa, doolu fanaŋ ye a loŋ ne ko i be tubaabuduu, i maŋ a make noo, doolu naata le, i murunta, wo ye a tara on the 12 ye a tara i maŋ tara bankoo kaŋ jaŋ. So, bari m be ali bee, moo wo moo ŋaniyoo bi jee ka naa, m be i tentu la, moo wo moo ye tiketoo saŋ moolu ye puru i ye naa jee, m be i tentu la, moo wo moo ye a loŋ ko i maarii maabeeta, ite wo kay m be a fo la cacca jaaraama, ite kay moo te ite joo noo la. So, m be ali bee kontoŋ na, ali ye a la kuu hapita. So, saayiŋ kay m be message kiliŋ ne dii la ali la, atolu melu maŋ attend. Melu ye a loŋ i be jamfariŋ, ali i paree de, n ka naa toolu la. Farafeɲe, Jaara, Basse, Kuntiŋ, ka taa de. Fo wo saatewolu fatoo to, Basse saatewolu melu bee bi jee, ali i paree ko ali la kafoolu ye paree. Mandi Star ka naa naŋ ne nak. I ka naa too baalu la, Iliyasa, Badibu, ali bee ali ye paree. N ka naa too baalu la. Moo wo moo ye a loŋ ko kafoo be ali bulu, ali lafita ka programme ke, ali Mandi Star link. Moolu bi jee le, full time. M be ali bee kontoŋ na. Bien, Uncle John. Yeah, man, yeah, fansolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, no. M be a fo la ali ye, ali niŋ baara baake. Ali ye dookuwo ke, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a seneyaata, Gambia bee ye a je. I ye a loŋ ko, Mandi Star fansolu, i buka weewee, i buka tootoo fanaŋ, you know. I ye miŋ fo kabiriŋ janniŋ n na launching, fansolu ye miŋ fo, i ye a timmandi le, you know, i ye a bondi ɲaamoo kono. I ye a binde, i ye a feene, Gambianoolu ye a je, you know. Mandinkoolu ko moo ka kuutu suwo kono, i ye taa kuutoo faa wuloo kono. So fansolu, ali ye wo le ke, man. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Mandi Star la fansolu, moo wo moo ye a loŋ ko Mandi Star la ɲiŋ launching i loota n fee, i ye m maakoyi, you know, financially and anyhow, i ye Mandi Star maakoyi, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye, ali niŋ baara baake, you know. Ali niŋ baara baake, you know, Aba ye a fo ɲaamiŋ. Mandi Star, n ka naa wuli le ka taa too la, you know, up countries, Badibu. So, moo wo moo ye a loŋ ne ko i mu Mandi Star la fansolu ti, you know, Badibu maafaŋo la. So, i lafita programme o organise le i niŋ Mandi Star teema. So, siloo fele a yeleta ali ye de. Aba ye a bondi ali ɲoo to. A seneyaata. So, ali se link up. Wa, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ne ko Mandi Star lafita taa la toolu la, boloŋ kono maafaŋolu la. So, fansolu, m be ali ye butu wo, kuwo ŋa a bee tu atolu bulu. Niŋ ali be luwo loo la, luwo miŋ ye a loŋ ko a be koyi la feŋ feŋ, m be a tandi la atolu fansolu le ko. Mandi Star be atolu le ye jaŋ, you know. Kuu wo kuu, ntolu, atolu fansolu suulata, ntolu Mandi Star m be loo la atolu ye wo le daa to. Ŋa a fintindi ali ye, ŋa a tandi Gambia bee la ko, yes, Mandi Star, we can do it any level, man. M be ali niŋ baara, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ala baraka baa fansolu ye. Yeah, Ultimate, m be tenturoo niŋ jayiroo futandi la a ye, no. A loota Mandi Star ye, a ye n faasaa. A ye kuwo bee kata, a ye a tandi n na ko, ate be ntolu la kooma nak. So, Ultimate Media, Gambia stakeholders olu, ali a kata, ali ye Mandi Star niŋ Ultimate, ali ye i faasaa. Aniŋ, you know, Gambia movie industry, because there is lot of youths minnu ye a loŋ ko i be theatre kono puru ka emphasize, ka a tandi bankoo la ko, yes, Gambians, we can do it. And Mandi Star is an example for the Gambian youth and Gambia movie industry. You know, ala baraka baake, man, ala baraka. Naam. Assalamu alaikum, fansolu. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali baadiŋmaa lom, Jojo. Comme Baba Blenda ye a fo ɲaameŋ, ntelu la fansolu te feŋ fo la i ye noo, fo ka i tentu ka i jayi. Because i ye a kata baake, i ye a kata baake, minnu ye a loŋ ko i loota moolu ye. Biriŋ day one fo bii tiloo, fo bii m be daameŋ teŋ. M be a fo la i ye alhamdulillahi, i ye a baraka baake, i ye a baraka baake, i ye a kata le. Jooraŋo te ntelu bulu, Ala le be i joo la. Haa, i ye a baraka baake. N ye i bee tentu, n ye i bee jayi. Ok. Baraka baake. Thank you so much. Ultimate, bon. Anita. Anita, i la dress o. Walking on the red carpet. Runway, Anita. Wolu ye i surprise baake. Nte maŋ a miira i bi naa la. Assalamu alaikum. Moo bee kontoŋ, soolaa niŋ kontoŋo, ali bee la. M be a fo la ali ye ali abaraka baake, ali ye a kata. Ali ye a kata, fansoo bee naata, moo niŋ bee ye a plan bee naata. M be a fo la ali bee ye ali abaraka, moo wo moo ye ɲiŋ spend, i ye a bondi daamiŋ, Ala maa ali jamaa seyi i la horomoo to. Mandisa diŋolu ye ali bee kanu le, because ali bee ye a kata baake, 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 baake. Yoo, doo baa di ma tooɲ. Doo baa di ma tooɲ. Ali abaraka. Alibu. Alibu, i la dress o, no? I la dress o, YouTube bee ka diyaamu. I la dress o, man de, da ngeen ma tiital de. Waaw, hari dress yi. Waaw, muy classic, you know, si runway bi. Red carpet bi. Waaw, in the first time in the history of Gambian movies, you know. We bring to you the runway and the red carpet. Straight at Jama Hall. Mandi Stars. You know, if Aba, you first ke. Aba. Itelu le ye a first ke. Haa, wo kay. Yes, yes. Nte wo kay, m be moo bee kontoŋ na, moo wo moo i too niŋ kontoŋo la, minnu be Gambia, minnu be diaspora, minnu be jiibee kaŋ duniyaa karoo bee la. M be ali bee kontoŋ na, moo wo moo i too niŋ kontoŋo la. Kontondiroo nak janniŋ a be diyaa la, m be n keemaa kontoŋ na miŋ keta Bubacarr Marong ti. Wo dress ɲiŋ maalu ali ye miŋ je, wo feŋolu bee ate le be a kooma. Kuu kurindiŋ naata nte nuŋ dinaa na acting la, kuu kurindiŋ doroŋ m be a tentu la, m be a jayi la. M be a fo la ali na fansoo be duniyaa karoo miŋ bee la, ntolu maŋ ntolu jooraŋo soto noo, ko n ka a fo ali ye ɲaameŋ. Ala doroŋ ne si ali joo noo, Ala maa Ala ye ali joo ntelu ye, ŋa ali niŋ Ala le bula. Parce que n ɲaa ye moolu je, moolu siyaata, moolu naata naŋ ye n support. Moolu ye n na ticketoolu saŋ, i maŋ naa naŋ programme faŋo to, bari ticketoolu saŋ. Minnu be n sponsor la duniyaa karoolu bee la, m be a fo la ali ye ko ali abaraka. Alitolu le ye a tinna ɲiŋ programme o ke noo. Anduŋ inshallah, saayiŋ wo kaŋ every year, ali be kara ntolu Manding Star kuwolu je la le, ali n batu doroŋ, n niŋ ali be ɲoo batu la every year, m be lafi la concert o ye gena wara. N niŋ ali taa ɲaato, m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, ntolu maŋ moo soto, ŋa alitolu le soto. So just keep tuned. New year, new everything, new series. Ŋa a fo ali ye Manding Star ŋa ate doroŋ niŋ Ultimate. Just keep tuned. Ali kana ɲina, ali ka like butoŋo ɲiŋ betee. Ali ka bula n nooma daal YouTube. Yeah. Fanta. Ni la fansoo la. Assalamu alaikum. Fansoo, m be ali bee kontoŋ na. M be a fo la n kontaanita le. Because n naatoo teŋ saayiŋ na loŋ siniŋ ŋa a taa la. But ali ye miŋ ke, m be a fo la ali ye ali abaraka baake faŋ. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ko n kontaanita baake, Ala maa Ala ye ali joo. Ali be ɲiŋ miŋ ke kaŋ moolu ye, Ala la faa, because m maŋ jiki moo la, Ala maŋ taa ko, ali abaraka. Bon, kadi baa. Kay, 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 kay. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, fansoolu. M be moo bee kontoŋ na, m be tentu la, m be jayi la. M be a fo la programme o ɲiŋ, alhamdulillah. A taata ɲaato, n lafita a la ɲaameŋ, a taata wo ɲaama. N lafita a la ɲaameŋ, a taata wo ɲaama. First of all, m be n keemaa tentu la, m be a jayi la, m be a kontoŋ na. Because n na outfit bee, ate le ye a bee saŋ. So, wo moo dammaa dammaa m kontonta a la. Sii Fatou. Aniŋ m be Fatou fanaŋ kuwolu bee tentu la, m be i jayi la, m be i kontoŋ na, i loota n kooma, i ye n paasa. Aniŋ fansoolu minnu ye a loŋ ko i ye moolu so kodoo la. I ye moolu so, nice. I ye moolu so kodoo la. Ŋa ali la keebaaroo je le. Because i loota moolu ye, i ye moolu support. I ye moolu support fo saayiŋ n lafita miŋ na ŋa a soto. Tooɲaa tooɲaa m be a kata kaŋ ne, bari fansoolu fanaŋ be n kooma, i fanaŋ be a kata kaŋ ne, i be n maakoyi kaŋ. Woto wo dammaa dammaa faŋ see wo le ti. M be a fo la ali ye ko ali abaraka fansoolu, moo wo moo la contribution o ŋa a je le. So m be ali tentu la, m be ali jayi, Ala maa Ala ye mee ɲoo yaayaa la. Ala wo maarii, atolu fanaŋ lafita feŋ feŋ na, Ala ye a ke ali ye. Wassalam. Haa, ali ye duwa, ali ye duwa, nte fo le, Ala ye n fanaŋ so kee kendoo la. Nte be i be kee kendoo soto la. Ali ka duwa Fanta ye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kay. Fansoo kontoŋ. Fansoo kontoŋ. Oh, salaamu aleykum, Manding Star YouTube nkoolu, hani bii bitiloo moolu le Manding Star. Ali be kayira to, ali la wuraaroo be ɲaadii, muŋ ne be diyaariŋ, ali be fayinde. Mennu naata, ali batu, ali keta ɲaadii la, ali niŋ bataa. Mennu maŋ naa noo fanaŋ, m be a fo la ali ye ko hani bii, ntolu le be ɲoo kono, atolu le la kuwo ye a tinna ntolu ka ɲiŋ ke. Aduŋ niŋ atolu maŋ ntolu sembentu yandiŋ, ntolu fanaŋ na ɲiŋ is useless. So, mennu naata, mennu maŋ naa noo, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye assalaamu aleykum. Sila kiliŋ maŋ ke sila ti, ali maŋ ɲiŋ doo maabee, a si ke next one o ɲiŋ, ali si wo maabee. Hey, ali wuli ma fisi ma. Ok. M be a fo la fansolu bee ye ko m be ali tentu la, m be ali jayi la. Manding Star faamaa Dawuda, a baraka baake. I jooraŋo te Manding Star buloo kono. Manding Star, i jooraŋo te Manding Star buloo kono, Dawuda, m be a fo la i ye a baraka. A baraka baake Baa Dawuda. Aniŋ i la musoo. Aniŋ jiiɲoolu, n ko, niŋ ŋa kontiroo ke doroŋ m be mistake la le, m be a fo la moo bee ye ko ali a baraka, assalamu aleykum wa rahmatullah. N Ayisa Suleŋ hani bii n ko, m be duwaa la n faŋo ye de. M be duwaa la n faŋo, hani bii m be jaŋ ne de, Baciloo lambariŋo le mu n ti, Dukare ali m maakoyi. Niŋ meŋ ye onkuloo soto, meŋ lafita naaninjaŋo la, oo sabanjaŋo doroŋ, oo hani luulunjaŋo, i ye a meŋ. M be available. Hey, yo, man. Assalamu alaikum, YouTube koolu. Ali la tilibuloo be ɲaadii, fo tilibuloo fo wulaaroo. M be ali bee kontoŋ na, kontondiri diimaalu meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Manding Star diŋo bee buloo kono. Meŋ ye a loŋ ko kontondiroo meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ sondomoo le kono, a jiita naŋ ŋaniyo kono, a ye konoolu kono bee maa, ka a jindi n na fansoolu bee kaŋ, ka a fo ali ye ko ali a baraka baake, ali la kuu kendoo le, ali ye meŋ ke moo le. Moo doo le tiketoo saŋ Manding Star bulu, i maŋ naa ɲiŋ show dulaa. Bari Manding Star lafoo le ye a tinna i ye wo ke. So, m be a fo la ali ye ko thank you so much. Kabiriŋ n na maalaŋolu, fo n na bolonkononkoolu, n na kiyankoolu, n na badibunkoolu, n na jaarankoolu, ka taa n na fooɲinkoolu, ka a fo ali bee ali a baraka. Billahi, atolu maŋ ɲoŋ soto. Niŋ atolu nte nuŋ, ɲiŋ kafoo te taa noo ɲaato. Melu fanaŋ vote, melu fanaŋ vote. Melu fanaŋ ye karitewo fayi n ye. Aniŋ kunna kuwolu mennu ye a loŋ ko i ka a fo moolu ye ko ɲiŋ be NPP la, m maŋ tara NPP, m maŋ tara UDP, m maŋ tara, nte mu Gambianoo le ti, one Gambia, one nation, one people, nte mu Gambia diŋo le ti, i ye a moyi. Ye a loŋ a bota Kiyaŋ ne, nte bota Badibu, bari ŋa a yitandi ntolu le fanaŋ feeroo siyaata. Hani bari i ye a loŋ, hani politique kuu nte. Politique kuu nte, hey. Politique kuu nte, i ye a loŋ. Hadamadiŋo niŋ kuwo janedeta i ye saayaa, bari saayaa kuu te nte jee. A daa kundu na, a daa kundu na, jadi kana, ŋa kola ŋa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, YouTube nkoolu. M be ali kontoŋ na, ali too la, ali kontoŋ na. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali ye loo ɲimmaa miŋ ke moolu ye ɲiŋ show la. Hani ali maŋ naa ɲaa wo ɲaa, bari ali ye moo kii naŋ minnu naata, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Yeah. Tell her, Ache Nation, stand up. Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Jenny te, Jenny te, tambita munna mo malam. Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Jenny te, Jenny te, tambita munna mo malam. Man ak moom du tey ba leen di yàq suñ diggante. Maa ko gis ma tànn ko mu yëg ma ñu ndobante. Def ma lu la neex, yaa ma moom du naxaate. Kee fa nekk naa fi kóol di nekk di fen di jaxase. Kee du woy bu ko fu waaye du jaamu ñu li dante. Ana lu ko fi jar ba ñu ni neen di ante. Ñaan la bu tam fekk manke fenti yebul faale. Ci sol la kee batandi ñiŋ kanoy man kuule nooje. Dama si dem be jee, kaatu niyo ŋa wo le laaje. A maŋ ke moo la haaji ti ko niŋ i ye a noo ŋa faaje. Naafikoo le mu i ti, maraatuloo ŋa wo le dii la. Haasidoo le mu i ti, ɲaatanoo minnu lafita ɲoo la. Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Nte niŋ ite, nte niŋ ite, tambita munna moo maŋ a loŋ. Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Nte niŋ ite, nte niŋ ite, tambita munna moo maŋ a loŋ. Kenn ku dul yow yaay suma neene tuuti. Wax ma loo bëgg dinaa ko dem wëri wuti. Ñii fu ñuy séntu baby girl duñ ko gis. Duñ ko gis, ma ne duñ ko gis. They smiling the light, but hate in the dark. They smiling, waving at me while they stabbing my back. They don't even care that we been through a lot. Since from the start, bëgga tear us apart. We will never be separated like J-Lo and Didi, Bobby and Whitney, oh Booba and Vivi. Yàlla moo ko def du man, xool bi yow la choose. Sa morom ak a jafe, ladies wanna be you. Mais maay sa zozo, yaay sama sumbulu. Teguma kenn sa kaw, nji songoo la duy bulu. Yaa ma moom, maa la moom, ne loo bëggu tegew ma si. Man ak yow yàgg nañ ñu daj lu ne ba àgg fii. Tell me why why should we fight another? Why should we fight another? Nte niŋ ite, nte niŋ ite, tambita muŋ na moo maŋ a loŋ. Tell me why should we fight another? Why should we fight another? Nte niŋ